Fatala fatu sa whamanu Jesu Kiriso lo tato himu tato whaola. I le nei tai au fu, tai au matu mo fie. O le nei fwoi tai au whaamatu nai, le aso sao tina. We would like to extend our welcome to all our viewers that are watching online. Today is a special Sunday. Today is Mother's Day. Ewi lawa tato le fata simre suma fafere no fu ma ia mispo ina tangalo, ma le fele tua ia marita. Ia mato te whamanu ia to te hele asautina. Ia te to umalala. O la fata o to fai mai, o le awa le le, o ai ia se o moa, e siri no matawi pe ina. A wife of noble character who can find? She is worth far more than rubies. So nekta yao, whawhitai lea tua, whafoia te hea le ina, o na lofo no nā le, iti nā umalawa le nei na lunai. O e fua ina, mo i tato umalawa. Ia manuela ta kwa ina nekta yao. Oh
We
me larolangi o mai, i au tau ala la ngātu i atu. Se o tātou te tātou. Neri e lo mātou atua pai ai. O mātou o poto mai lo mau te tāpua nei. Patasi ai mane lau te lenga o lau whanau kerisiano i le larolangi umai i le nitana. Se o mātou a patulemi inga o nā uwhi. Ma se o mātou ala langa atu i le pa ia o la uwhi. Aare me moni lava e le ma whai o no mātou whai. Pe au noa o e lo mātou ta ngā mai mātou. Mātou te whanona wai le li e ina ia. A fio i fuia lo o nganga pai. To i ai mātou umba ma o mātou roto. A o mātou ta pena atu la mātou sa o inga nei mo o e lo mātou tua. Atasi mai a oe nganga pai ai ma whaia. O na o mātou i atu le nganga moni ma le tonu la. O na le i o Jesu pio ki soro mātou i ma le whao na ua o le atua. Amen. Amatala tātou samina i le viinga o le tua e se lau tōru se furu mane wani. E lokta mai. Amo vai le pese lea. Ona mea lea o le whare tua o le talia tau tonu. Ma whafonga anga o na tātou sāwinga ma na tātou kanisene. E tui nā atu na tātou te tālo i le tua. Whare tua ia le talia. Re a whea ngai mā tātou te tāna. Pe a ngai ai pese se lau tōru se furu mani mai. Hello, time.
tanga. Tātou ifo matatala. No mātou ta māo i ranga. Ia pa ia lama no suafa. Ia o mai no mālo. Whai alo whenangalo i le lalonangi e pe ona whai le nani. Le ne lawa i tu aso ma le ne tu lālo mātou ta mā. Mātou whale mai ai lalo i whono whale ta kua e no mātou ta mā. Si o mātou pipese ina ma alama ina le alofa sisi de eso la wafio e a te mātou. A wasa mātou moe mo malo lo le po o mawai. Sa lama le oti a te mātou no mātou ta mā. Pe taira wafio e te nei tu la fua i a te mātou. Na e moe wā moe tau whangu i a te mātou. Ina nei maua i mātou le mātou poto le rio le ni lorunanga. Le nego mātou ala whai mai ai le ni tai au wholo mātou ta mā. Ai awa i a te mātou na mātou. I di i mawhafta i atu la wafio. Wa mātou te mauti noa. Ana lesea noa awa la wafio na e au whatasi mai mātou. Po o man whaio, po o le ma whaio la mātou le mai le ni aso. Nene iaso no mātou ta māo e sila fia. Whātaua ina mo i mātou tina o le lalunangi atoa. Ta mā, mātou te whawhatai ma sanga whawhatai la wafio. Le alofa la wafio e teita ina mai ai mātou i le taini. Whawhatai no mātou ta mai le tele ma le alo aloa e o whamanuianga. No e au mai a pēr mo i mātou. Wale ngata le manuia le nganga, a o le manuia foi o le tino no mātou ta mā. Wale ma whai o le mātou whaitaulia le mātou ali e. Mātou te whawhatai no wafio no mātou ta mā. O nau au ala ese o e samia. Mātou te whenua i atuai o mātou aina. O lo mātou nunufu wala wala i tu e fio le le lorulani. Mātou te whawhatai no wafio o a no au ina pele masina ia te lato mai mātou unga lo mātou ta mā. Mātou te whawhatai siri lava lo mātou ta mā. Lo lava lo pele to tasi o Yesu Keriso. O lena sa miele tongi ola mo i mātou lunga le sa tauro. O mātou māma lo ai lo mātou ta mā. I le lena taimi lo mātou ta lele e. Mātou te o atu ai la noi fōlo sa tauro. Mātou whape atu. Lo mātou ta mai. Mātou kawa o le whanau. O le whanau anga masasei. O le whanau fōwale i la wafio. O i mātou o le whanau o le foto le anga masasei no tātou whama oe lo mātou ta mai. Ai mātou te whato ese ma le anga whama o lalo. Lo mātou ta mai. Se ia e alofa, whamangalo mai mātou. Whamangale mātou mea umalawa o mātou whaia e no tātou wāmula o fio. O mea o mātou whaia mo mātou mautinoa. Ai mai se ai o mea o mātou so ona whaia mo mātou le mautinoa no mātou ta mā. Mātou te whato ese fo e umala o fio no mātou makinia. O no mātou se sefa i pēr. Lo mātou wāmo, mātou huso no mātou tuangani. Mai se lava lo mātou wāmo, mā mātou whanau lo mātou rie. Ta mā, se e alofa, wha ngalo te totasi mātou umalawa. Wha ngalo i mātou no lotu lo mātou ta mā. Io mātou le ato toa. Lo mātou tua ina fuo nisi o mātou usua tangata. Ai mei se ai o mātou whātunutumu lima o na mātou whai o na whaangura manuenga le li e. Ta mā, o nā alawa whio lawa e ati lau si na whanga i te tonu i o mātou loto ma o mātou manatu. Se e alofu wha mā ngālu mai i mātou uma. Nene tu rālo mātou ta mā. E sila mai la mātou tapua inga i le teimi le li e. Mātou te leo whātasi ai mo mātou mātua whale hama. Ai mai si o nisi o tina. Nisi foi o mātou e ka nisi e nei.
Le ono nisi foi fuafuanga whaitangata. Le ali e mātou te ole na wafio se e alofa anga le lei atu ia te rātou. Whia lava o iai rātou le ni te ini. Te ta ina i rātou no while mu ato toa lo mātou te maa. Se taimi foi o la mātou toi whenua. I ei la wafio whaitasi me rātou. Whalau lau pia o le ea lo mātou te maa. Mātou toi whenua i le whiawhia me lo i ori. Whamanuia mai la wafio lo mātou. Ai la lotu nei. A mata mai lava. Lo mātou taitai. Sua i tia ia wao. A whioa i tia kono lo mātou te maa. Ai meisi o alo mo whanau ni le kalesia. Te maa. Fisosoani mai lo mātou vai mai lo mātou te maa. Taita ina pe mātou le mana o la wafio lo mātou te maa. Ina le mawhai o lo mātou ofu whatasi o mātou ona. Mo mātou manatu. Mātou au na atu ia te koe iaso umo tutoe lo mātou ni ola le ni ie. Le alo lo tala le lei le ni ie le ni aso. Le lofa. Le tō whasi le taua. O alu ma le mana le no whi au lo mātou te maa. Ia maua ni a nganga stele. Au na atu ia te koe lo mātou te maa. Mātou te talo na o fio le ni ie. Ono alo ma whanau sa moa lo te ape msalalau tu tono le ne atu nu. Alofa la o fio. Piso soani ia te lato. We lato foi o foina o lato ola. Mo lato soifua. O tautu atu tono le ne whainga malo. Lo mātou te maa. Mātou te tatalo na o fio se e alofa. Anga le neila o fio ia te lato. Umano mātou te maa. Mātou te tatalo le ni e. Sio mātou atu no pele le ni e. Se sa e ma se sifo. Alofa la o fio. Te soasoani i taitai o malo taitasi. Anga le neila o fio ia te lato. Maua e lato le nofo fe alfani me lo o fio no mātou te maa. Pi ia e pea oe le ni e. No mātou taitai no mātou te maa leo taitaina no mātou sauninga le ni tein le ni aso. Alofa la o fio, fe soso ami ia te ia lo mātou te maa. Fua ia te ia mafufonga lei, manatu lei, taitai na e pia lau rafu mamoe, tau atu ia te oe lo mātou te maa. Leli e vai lau o una. Ao mātou te talo na o mātou tuina atu le ni taimi le ni e. Se ia whaia lava ni a iofina ana. Au a lava ni whaia o mātou loto. Suafa lava oe so keri solo mātou a liki mo no mātou whaona. O mātou wole mo te talo e ni. Amen.
Ina se yo mātou tali atu le whainga tauranga na e sāu nia ma ta pena mo I mātou e ala I lo walo Iesu Kiriso. E nei wo mātou whamau popoina le se leni lei. E tau ia o se mea I longa ai lo mātou loto fia foai ma whai tauranga mo lao fia. E I titi ma whātaua. Aua mātou tutalo ina iai le mana o lao fio e pa ai la mātou whainga tauranga e le nei asu. Talia whatasi mai e lao fio, whatasi ai mo mātou roto. Ina iau ngā e wharau tele ina ai lau fi au ma lau ngā runga. I tutonu o le nei ai roto. Ono Iesu le ri man whao. Amen. O le whaitauina le awhia o pai a le atua. O mo mai le kenese rana ta o skulu ono. A mata whaitau whai o mua se whanata mai whai o skulu mani ono. Kenese se fulu ono. Whai o mua whanata I whai o skulu mani ono. Our scripture reading this morning is taken from the book of Genesis, chapter 16. We're going to start reading from verse 1 through verse 16. We will read responsibly in the Samoan language. Whafonga mai e le whaitauina le awhiopa I a le atua. Au sarai le a la aparamo. O le whanau I a te ia. Sa ia te ia fo I le au au le whawhini. O le ai kupitu. O a kara no nai mua. Sarai fo I lea la Abraham, ne ia awe ia akara, o le ai kupitu, o lana au au na whawhini. Ma tuina atu ia Abraham lana tane, ua whai mana a la, ina ua mawai o tau sanga e se fulu, sa nafu ai Abraham o limu o kanana. Thank you.
tu i nā atu lau au na whiwhine i ati ui. Wai loa fo i e ia ua tō o ia. Una whaanea o ngā ina ai mea o au e ia. Ia whaana sino mai lea ni i a te i tā ua. I le vaipuna i le vau, o le vaipuna i le ala o sura. Ona whapea atu leo le angenua le ri i ate ia. Ia e fwoi atu i lo matai, pa e whamangalo atu i ate ia. Wa whetalai atu fo i a ngewa le ri i ate ia. Whauta, wa e tō. O la e whanau mai se tamatani, te whae mo fo i ate ia, o isa mai. A wāua whaafona i le ri i lau tīra. Na whae moa ina lea e lia le suafa le li o le na whetalai mai i ate ia. O oe le atua le o whaali mai i ate ia. A wāua whape ana. O ova ai atu ea i nei i tua o le o lo sila sila mai i atea. O whana mai fo i a kara le atari i a akuramo. O whae mo i na fo i a akuramo. Lona atari i na whana mai i a akara. O isa mai. Kei tau whaatasi whai i suru Maliono. I whanamia te mai leo tū kei tau ino o lana whio o ia. E sara te maua tu bea te hele vi ina. Nei, se i o langa ni whanaka. Amen. Ai li amataina. Inai mawhauwhauma ua tapena o wāle ni Yesu. E whiwhia rawa i no te whaanau e tātou wha. O whawhengo e tua e wa ia o le tātou kanisia. A wāna o whionga e te te whono, pa ia o te rama wa whono. Sua e awa oma e whani tua. E te nane fo e ne pa ia o le tātou e kanisia e te o le masani ai. Ma lo o le soi fo mia.
Maro le lange mama. E te nane foi o whawhi roi whapitoa. Mōna i tātou tina e whitu i tonu i ai le ni aso. Tāna whalawa. Pape foi on whawhi roi atu. I nisi wa a bea. Ma tātou e kalesia nei. Maona tu ai mai lea sasa ma lea sasa. E sa ili whaarumanga mai iai, whaelenga. E ala i aue mai i tātou sāni, ma le tātou i mai le so. Tālofa. Ai o le launga, mō le nei aso sāo tina. Owa mai lea i le tusia e nese e peo no tātou whetouina. O se tasi o tala o fōwhongia i ngā wena mana le tua. Na whaia mō tina. Mantauina e le whetauina o le whionga paia le tua i le ni aso. E peo na whongaina e o tātou sui tina. Whare tua i ani ni ma leo o tia o le loto. I ki tau ona whapena. Ni la mona o ni tina, ai tena ne foi o tātou umana o whawhonga. I le matui. O le la mona na o i le ni tina. Whai upura sifuru mai tō. Ua whiwhiria nai le leina o le whai upura sifuru mai tō e mea mana tua. E whapeano na whaaleo ina. O loo sila mai ia i aja. Tua o le launga e le nia sa sāu tina. O loo sila mai ia i aja. A o se au tū e tā o whaki ei ni mawhauwhonga o le whailaunga e le nia sa. Ai whakea. E sila fia e le tua mea uma. E o i mea lilo i o tātou roto. God knows everything also, our secret life. Asa sa furu manwha o me o le neito sana. Ua whamaumaunga le nia tunu tele o Amerika. E a toa i ai le baru se furu ma le baru tausaka. Tango na whamanatuina, i ona lau whanua, ma whare sā o ona e kāre sia keo i seno. Le asa sā o tina. Pelawa no tātou Hawaii me ni tai ao. Se tanga o whawhongia, mai le tusipaia e le whenai matuai. O le whaiupura e tasi o le se furu mane ono e peo na whaitauina e Miriama. E se manatu e tawa whai le whai lau mai. Te tai i ai
o tātou manatu maloto e le mitai. E whapea, o se tina le mana. A misunderstood mother. E iwi na whapea ane lau tau mātau ma le whaafonga mai. E isa wina le mana malama o le tina e pei ona whaitau ina e tuspai. E pei fōringa mai o se tina e le mana mai e le oma e le anu le ama. A o la mona na o tupu i nisi o tina. O la mona e pei fōringa mai e tau mia o na manatu o na e rea mana ia e nisi tangata. O ni la mona e fefe ai e mafuta atu i tangata. E pe fōringa whapena le upu le malama o lo tau te taki ai le manatu mua o le rā. A o le tala leo na o tātou whetauina. It is the story of an unstood mother. Her name is Hagar. She's an immigrant from the land of Egypt. You know the story. But she has a feeling of an unknown person, has no sense of belonging. She knows that she is not well treated by this couple, Abraham and Sarah. Pe o lang mona tau mia na o se tangata, o se tina whaapei longa. Leo o tātou tala noa ni ai ni tai. She's trapped in a system where she feels as though she is invisible. She has no right, no dignity, even her freedom or choice. O te rei mai loa, pe to ofia ni tina sa moa e iai lea na mona. But this particular story we read this morning, e pe ona o tia le sa whaitawina le tala i rumane. E whapenani la mona e o mai. Le anga e le aia se le tupu ai se la mona o tia ma rofa. Pe ava aia se tinava pea e tutonu o se ai. Abraham and Sarai, they probably did not really see Hagar as a person. Nasa mata niya. E whai mai whuru tangata e lofa e tua. Ai le suia e le tua, le mo Abraham, malana ma osawa. Aola suafa ia ia matanga. Abraham Masarai. Muri ane suia e tua ia Abraham Masarai.
Tātou taurangi a pera o ia o le tamā o le whatuatua, ai se whauta. It would seem to me that Hagar doesn't know what she really wants. But truly, she knows what she doesn't want. She wants to be treated as a non-person. She wants to be treated as an invisible mother. Lea lama na tau, la mona whapea, o le nei o o. Ile sila whanga na mana le tua. Tati eia poani si vai na sa tutupu ki tono le ai. Ai o nai whawhitau ni la ai ti whaina. Tātou te ao ina ai. E sea tupu ni la mona whapea i se tina le ngata o se tina sama. A o lanu mga ngana ese i le lalulangi atoa. Peo la mona na o ifo i asawai. O iairo na manatu o i tau sanga e le mawhai ai o na toi tā ofi e se tina la mona mo la natani. Ua lo matua. Ua iaiona la mona ua le toe mawhai o na whai se tonga whiti i ona la walo e ta tala ai mō ni tangata. She understood very well that she reached her age years in the world. Her womb doesn't open to bear children. O le mafuanga foi la na fai yani ma musu ani la peramo. Aluia la au na wakala. E whaari mai ana, se tinae na lofa i tu maupea, le mafa o rona li le soifua mene. Ai pita ia, wa a bea fo ia la mona, ma mea o whetai ia i ai ma pōpō. Sometimes our idea, it seems that perfect to us is the right thing to do. But sometimes we forget that these ideas bring us trouble. E pe o la mona le na o ia saha. Wa vero na wa lofa ia aparamo rana tani. Ina ia whaawawina pēlo na ngafa. Wa vea maawa. E whaatau wemu waila na au. Le whawhine ai kopito. The misunderstood mother in the family. Ina wa whapeane a karakore a maawa e sāngai. O leo o tawa veina le suri o le ai. Ai muri ana. O toi manino nei sa rai le whane tonu ona la mona. O na tuki e sea ai leo akara. Tātou maua i tāna. E le i mawae ese sila whanga mamana ma le sila whanga atia le tua. I ona tangata. E o ofo e le ni whawhine mainu ese. So na tātou maua le tanga. Wa whioa i fole tua e ala i le angenu. E na ia whanawhana i le tangata o tuki sea.
Le whawhine pe le malama i ai tangata sae po longa i te tonu. O se whamaru pumo mo o lona olo i se ai. So now, we find out that God opened her eyes. And give her happiness in his own. Because she knows her needs find out by God. That's the reason why she named God a name. In verses 13, nā tātou te mauai, le mea matau tia na whaia e le nitina. She named God Pia Lahi Roi. I le wha sanoi, Pewe Lahi Roi. E peo no whai mai na ai se vai eni autawhani. O le whanua na whitai ai ai le angeli maakara. Hagar, the Egyptian maid, the misunderstood mother in the whole of the Old Testament. She is the only person in the Bible who gives God a name. E matautia. E tātou te whapeane wa saurama le whawhine ese awele moa mo le tua. A o le tua e tele o na suafa. E pule lawa foi i tātou po a suafa tātou te wha suafa i nai o tātou atua. A loving God is an almighty God, a God of chances. Mai moa e se whapena. E pei fo i o na whai moa i nai, e sa iso a e u, lo rātu atua wāwe. Manisia ngā i moa awe. I pita i re nei whawhine ese. The misunderstood mother named God Pia Lahiroi. Very Lahiroi. Ole mana tulo na ua o la tātou la unga i le nitai. E whapena. E sila mai le tua i a te oi. E sila mai le tua i a i tātou uma. God sees you. God sees us. No tātou maua le manatu lea i le launga o le asasa o le tutu. E ilisi vaenga matautia o le nana au ta pena mata mo fie le. Nā o wina ai tātou le nā asasa o le tutu. Ina ua le au manino le maaia Maria na usuai le tumamau o Yesu le na ki tamanoa. Whapea mai ai se manatu e nanga. E ai lei loa. E whaalongo ai le la mona. E a o awina. Ai lea tamai. E pila e tau whapipi atu ai le manatu la lea o la tātou la o mai le niasa. God sees you.
We all hate of being misunderstood. We all wanted people to know us. That there were some people who saw us in our inner side. But I want to go to people. Lea ngau lo wha manatu mai le tuse sa koe o mua. O lona whai tu mata o koe sipuru ma le ona o lona whai koe fitu. E wa ai le atua i le loto. E ese mai le wa ai a tātou o tangata tātou te wa ai i whawhi. I lo tātou tino mai. I lo tātou maro rosi pe au le nei pe whapei. E ua whamanatu mai e le profeta sana. Man should look on the outward appearance, but God look in the heart. A tono tuna longon o na mona whapenana ia a awa. E ui na e rei loa. Nā a whaalongo i le tana o le tua. But now, le mo tātou maua i le whaitauma ma le lau ngā le Isa. A wā o ai atu i le tua na o whaalongo i ai o loo sila mai i a te au. E sene mai. O le tangata whatoa whaalongo i le atua ma ua pa ai i ai. E le ngata ua wa ai ua ia i rua. Sa whaalongo mua i le tala i le atu. Au leo ua whaalongo malamona. A nisi awa o ngā le atua. O loo i lana a whima pa ia. E peo na mori mawina mai ei, le whatu pese e peo. O loo e le salamo e se lau tōru sufuru marimpa. O loo whape mai. Before I formed you, I saw you. My eyes saw you unformed body. So lona wina. Na sila mai lava le atua masila fia i tātou. A o te tono o manaba o tātou tina. My eyes saw your unformed body. Na ilang sesina te iloa ma manino le rei tātou lana sila mai. Ua nā o tātou tua. E mawhai ono o tau whakasino ina mai au lau tau sila mai i whawhoro ona. But truly, you don't even know my motives. E whapena whai au tiro atu ia tau. Ai wā o ina i tātou e whawhine ese, le whawhine whaalei loma, the misunderstood mother in Nitaia. Ua tātou te atou tupane ma pupole tina o le second son. O alawaru tau o whea mai tātou i ni, vai tau. O le tau ma tau o le soifuanga, ma whakamai e sese. E pa ai ma sila mai le tua i atua. Whapena fwoi tātou. A o tātou manatu nā tura leo le tangata. Na o tātou witi ma mai lama tai pio whana witi a le kalisia. O la mona o le tamaititi. Ia wa aia tu lapa lona tamapa o lona tinaya la mea o lo whai. Doesn't matter how coffee is it. Peta e iai, pe le anga e ka peta o le whai. Ai e manatu ale tamaititi. Ia tilo aturu na tinaya na mea o lo whai.
O le mafuanga whale nai le ano i ale si nā po le sitama, tia i mea le kare sia. Ai muli le mea o lo te alo ai le tama. Ai sia, la mona nā o le tamata. Ia i loa i. Po le alawa le lei ma le pisi o le talo, e whai ama tuli le wa ai tua. Pei loa tuli tina po le tama. E ui ai na pisi le tāronga o ta linga o lo ta tala pē whaalongo atu. I se tia mārosi o tina po le tama. La mone ina i roa. We all wanted to be seen by people. Ai ngalo ai ia tātou. God sees us. Whamawhanawhana na nā le lau ai le new society nā. Ma le isi mea matakutia i le tana i le. Hagar is the only mother in the Bible, meets God twice. Ao tātou susu e le titi o rana mataka koe lua sepulu mai tasi. Le whenua inga whaarua a karama e tua. O le tui mo'i lane mea. Ina ua tali le tua i whaanoa noanga o sarai malona. O ono i te tonu milita i winga o le nau. Na mafuai na poloa i le tua i a apera amo i na usuia la winga. O le awhanau sana. Mai o le tamale nae na mawha i ai le whenai. Na tui se oi o ako. Ai ua whaari, ma whetau, whei loa i whaarua i ai. E tamata e nuko ai kopito sa ola whaarei longa i tutonu. E e whaitemi i tātou te manatu ma mawhai na e loa e tamata tātou me ora whai. E sili e whai ono tātou manatu anu. Ina i o tātou loa mea nisi tamata o whai. Ai a awele tātou whama mawhati nā o le sakin sāna. Ina i a manino la tātou wha ai i le tua. Ona o tātou mawaro leo le whama natu o le peo wheta i o le mio. E teimi o le oi mo le polonga o le tāwheanga i sawa elu i Paperonina. Na manatua ne ai tō ina ma le nupe i ako le toi amana i e tātou e le tua. Pe ia ua malo mo i ai tātou i le tua. O le mafua angale nā ua tāu ma tāu pēa i ana tuti ki tāna ma nā pēwi. They hung up their harps and all music instruments they had because they thought ua whaangalo malo ina i nā tō i le tu. A ua o ako ma whaamanatu mai e le mia. O te whaasanga e o mata i a te rato. Ma ia le leina. Ne pa ai le nā, ma le sima le nā le tua. A tātou manatu fōi le pa ai whane tua i le whengi ma fōu. E wheso o tapi le lei ma le māua lunga o le sātau na whaasātau i nā ai o tātou i whao. A o tātou tepa lama ai ai. Ta tala o tātou mata whare ngama. Ma mana malama i le whaora tamana tau mai ai ke riso le sato. O na ora leo tātou.
Ola whare mā. E pei foi o le whare. O le mea na whai i le vāo i le whāse fuku tau sama o ta se nu. O utia i matau o. Whatalai le tua ia ose. Whai se mata apa ni mea. Tau le po. O le vai iai ono. O le tamata e ne nefu manunumi le loto e lefi e vai iai. Whanu e whakana. O le se semane nā o le aia tātou tamata. Ma le sila mai le tua. O le paai mai ma le sila mai le tua. O le sila anofa. A o le paai tātou tamata. E te lea o te ini o le paai ma sao. E a o te whamanatu mai o le whawhine ai ko pito ia i tātou le ni tai au. Whilo ima whaakua ma le tu. O se lea matatia lea. Se a sa tupu i se tina i tu tomo le tu sipai. Ai whai mai le whai upo sifu ma le tono. Ua au wa ai atu. I le atua na wa ai mai. Tina ai o le tātou kalesia. A tātou ta ape ni vai aso. Ia maua e o tōre loto te tele ma le mawhana. A wao, ia i tātou le atua. E wa ai mai pea i te lima. E iei langa le leo le atua, i ona manuia winga lasi. Tino i lale ana. E wha manuia i nā tili e pea. O wha tumu i nā i pea lau tau tunga oa i le loto. A wao tau whaiwa o whea mai ai. Aina. Ngā huema. E te ngane o le kanisia. Ia manu e tele loto mosa. Amen. Whae o tatu sauninga. I se pese langi tapena le lei. O le alangi ina e le tatu e whapisi. Mō le aso sāutina.
tono roi e se tapena ngā mōtina. E sawa ula o whio e piste. Ia. O le la o whai o mai. Ia vai, wana awa tuai le ngāna whaararo. Tina uma o le tātou kanisia. O tātou tina mātutua. Tina tātou. E tana mai au manei. Ia mō le whao ranga mō tau. Te nane fōi. O se whamanuia mō roto mosa. O se mea lofa whātau paane nā mō tūti nai le isa. O nāmi nai ula sua manie ua ta pena iai no whaaro mā utu whanā. Te nani fo o se whaamanuia ta nā mō tau. Whatupe le tua le lore sua manie i nisi manuia a wana isi ese mō tau a wana tūsa. Tina foi o le tātou kalesia tātou te le mafuta i le nia susana. Whare tua o le fōmai whawhia maina ia māreta tamanoa. Te nane whae o le whare tua ia whanirope la luu. E manisi whae o tina
O lo mafuta ai o lo whaunga a whanau e peona. Tuku ai na kātou mawhanei. Ia male ano tina o mafuta mai na kātou whainga notu lea susani isa. E whamanu e te lea tu the second Samuel 1, congregational church. Ia te utoku māmoa o Tomasa. Ai o le nau tau tau auhina na tātou puntini. Ia o le whasilsilanga mua o le pito iuma. O le fundraiser for the mission. E watua i aso, mataini e te pena i nai. Ia, ma o tau umaro, ai tā mafu ma le tu sia o tau suafa i kapanire. Whamone mone, si whaotangi ane, ne sa ili ngā oa, ai nā tau ro whawhuina, ne fwoi la ngāra tātou kanisia. Ai e sama manuia pēr o tau satina, e iai nana leo ne tua ia te o tau uma. Ai o leo whawhuina ne tātou, tātou ina ne tātou. E nei o mātou whae i uina la mātou tātou ina. Ma le whainga rotu i le nia so a wāo mātou tina. E titi lawa ma whatau waka tāpe nanga. I se upu fola la o fiu. E vea ma oso whale a manga o mātou uma e te nani o mātou tina. E mātou te whanau na watu te whanau te ringa. Ina ia whawhamu pēr ia i mātou te aura nei aso. Oro e sila alofa mai pēr ia i mātou uma. Ai meise o mātou tina. Ai o lea mātou tu ua. I luma o lau whanau ke ori sia ka uma mai mātou nei le tua rou o lofa tunua. E leo ina ai lo mātou whane o mātou whafo. Fatasi ai ma le rofa muti vale o lo mātou ringo Iesu Keriso. Ma le mawhatanga whao o whaiwhai pēr ma lo lava ngā paia. Iai lei ai mātou nei se ia o i le whakawau lava. Amen.